Lukan ad teẓreḍ. Tekfa lgirra deg useggas n 1962. Tebda ddewla tamaynut di tmurt n Lezzayer. Deg useggas n 1967, yekker ṭṭrad n setta wussan, neɣ la guerre de six jours, gar Isṛayil akked tmura n Waɛraben deg usamar alemmas, neɣ le Moyen-Orient, ama d Maṣer, ama d Lɛiraq, ama d Surya, ama d Lubnan. Seg imir-nni, kksen tizlatin n Sliman Ɛazem si ṛṛadyu di tmurt n Lezzayer, yerna ur ttɛemmiden ara ad kecmen ar tmurt iḍebsiyen-is. Di zzman-nni, lukan ad k-ṭṭfen ijadarmiyen s uḍebsi n Sliman Ɛazem, ad k-ḍeggren ar lḥebs. Ddewla tebɣa ad temḥu tutlayt taqbaylit si tmurt n Lezzayer. Deg yiwet tdiwennit neɣ un entretien deg useggas n 1982, Sliman Ɛazem yenna-yas: "Uɣaleɣ steqsaɣ iman-iw. Lukan yella kra xedmeɣ n diri, ilaq kan ad kksen ayen i diri. Ur ttekksen ara ay ul-iw tub. U aṭas ur ttekksen ara am tamurt-iw ɛzizen. Axaṭer Iṛumyen di ddewla-nsen kksen kan ffeɣ ay ajrad tamurt-iw akked tina iḍher-d waggur, imi d ayen kan i ten-iḍurren. Ayen nniḍen ǧǧan-t. Wigad-agi, imi ttḥuccan si lqaɛ, ayen akk ttɣenniɣ kksen-t imi s teqbaylit i la ttɣenniɣ." Ɣef annect-agi, Sliman Ɛazem ur yuɣal ara ɣer tmurt-is. Bruno Ɛazem, mmi-s n Waɛli, yenna-d annect-agi deg yiwen usarag, neɣ s trumit une conférence. Ddewla n Lezzayer ur s-teceggeɛ ara tabrat i Sliman Ɛazem i wakken ad s-tini belli ur yezmir ara ad yekcem ar tmurt. Ddewla, imi terra lmuziga-ines d aruzrif neɣ illégal, ihi iban belli ur s-tettɛemmid ara i ufennan ad yuɣal ar tmurt. Ddewla, ma yella tekkes lmuziga n yiwen ufennan, ihi terra afennan-agi d ambaṣi. Di lweqt-nni, Sliman Ɛazem yettṣebbir iman-is s ccna akked tfellaḥt di tebḥirt-is di Moissac. Yeẓẓa tizemrin akked tnuqlin di tmazirt-is i wakken ad tecbu ar lexla di tmurt. Sliman yefreḥ mliḥ s tebḥirt-is. Yettwali-tt s zzux i yinebgawen-is. Ma yettmuqul ar ttjur-is, yettḥulfu am akken di tmurt i yella. Lameɛna, lqerḥ n lɣerba mazal-it deg wul-is. Tamurt n Leqbayel tezga gar wallen-is. Ur yezmir ara yakk ad tt-ikkes si lbal-is. Lɣerba teǧǧa ul-is d amejruḥ. Ddunit-is tuɣal d tamerẓagut. Yezga yessaram ddewla n Lezzayer ad s-tserreḥ ad yuɣal ar tmurt. Lameɛna ur yewwiḍ ara ar lebɣi-s. Sliman Ɛazem yeqqar-as: "Akka i yura di lbext-iw." Ddewla n Lezzayer ur tettɛemmid ara aznuzu n yiḍebsiyen-is di tmurt n Lezzayer almi d useggas n 1988. Yiwet tikkelt deg useggas n 1978, Sliman Ɛazem akked Ccix Nureddin qqimen deg yiwet n lqahwa n Yizzayriyen di tɣiwant n Aubervilliers di Lpari. Umbeɛd, kan akka, tekcem s tuffɣa leɛqel terbaɛt n yimsulta neɣ des policiers. Ḍelben i lɣaci di lqahwa ad sneɛten lekwaɣeḍ-nsen. Yiwen deg-sen iqerreb ar Sliman, iɛeggeḍ fell-as, yenna-yas: "Sken-iyi-d lekwaɣeḍ-ik, aɛjel!" Sliman Ɛazem yeskaddeb fell-as, yerra-yas: "Ur sɛiɣ ara lekwaɣeḍ." Ihi, tamsulta tiwi Sliman Ɛazem akked Ccix Nureddin s aseqqamu n temsulta, neɣ le commissariat de police. Mi wwḍen s aseqqamu, yiwen umsaltu yesteqsa-t: "Ihi ɣef akken ttwaliɣ tetteffɣeḍ mebla lekwaɣeḍ?" Dɣa, Sliman yessufeɣ nnekwa n Fransa-ines, yenna-yas: "Tɣileḍ yeɛǧeb-iyi lḥal imi sɛiɣ nnekwa n Fransa? Lukan d lebɣi, ad sɛuɣ apaspuṛ azegzaw. Di tmurt-iw nekren-iyi. Ur tturaren ara tizlatin-iw di radyuwat dinna." Lɣaci-nni di lqahwa iwumi tḍelbem lekwaɣeḍ, s yisen i d-ttṣewwireɣ aɣrum-iw. Lukan ara yi-ldin tiwwura wigad iḥekmen di tmurt, ad refdeɣ tibalizin-iw, ad uɣaleɣ ɣer tmurt-iw. Di yunyu neɣ juin 1965, Sliman yuɣal ar ccna ɣef lǧalt n yilemẓiyen iqbayliyen i t-isqenɛen ad ibeddel ṛṛay. Ilemẓiyen di Fransa cedhan lmuziga-ines. Ihi yuɣal ar ccna ɣef lǧalt-nsen. Seg useggas n 1959 almi d 1966, iṭṭaxer si ccna. Di furar neɣ février n 1966, yuɣal ar lmuziga. Isuffeɣ-d yiwet n taɣect isbeggnen acḥal icedha tamurt. Isem-is A tamurt-iw ɛzizen, tin i ǧǧiɣ mebla lebɣi-w. A tamurt-iw ɛzizen, a tin ǧǧiɣ mebla lebɣi-w, mačči d nekk i yextaren, d lmektub akked zzher-iw, aql-i di tmura n medden, ma d lexyal-im gar wallen-iw. Iḍebsiyen-is ijdiden xedmen axeṣṣar. Leqbayel di tmurt n Fransa ttaɣen iḍebsiyen-is s waṭas. Deg useggas n 1970, takebbanit n lmuziga Pathé Marconi tefka-yas arraz neɣ un prix iwumi qqaren aḍebsi n ddheb, neɣ s trumit le disque d'or, xaṭer yezzenz 50 000 iḍebsiyen. D acennay amezwaru i d-yekkan si Tefriqt Ugafa neɣ l'Afrique du Nord iwumi yettunefk warraz-agi. Di taggara n tɛecṛit n 60, Saɛdawi Ṣalaḥ, argaz ixeddmen di tkebbanit Scopitone, ixeddmen isura s teqbaylit akked taɛrabt, iṣewwer Sliman Ɛazem ma yettɣenni. Deg iseggasen n 1966, 70 akked 74, Sliman Ɛazem ittekka deg yiberrazen i yessuddes Ugraw Imaziɣen, neɣ s trumit, il a participé à des concerts organisés par l'Académie berbère. Deg useggas n 1975, iɣenna di le Palais de la Mutualité, di temdint n Lyon. Di wamber neɣ novembre n 1978, iɣenna deg uberraz n tadukli n yimedyazen. Sliman Ɛazem yexdem sin iberrazen di l'Olympia. Tikkelt tamezwarut di ctamber neɣ septembre n 1980, tikkelt tis snat di yennayer n 1982. Aberraz-is di l'Olympia deg useggas n 1982, tikkelt taneggarut i yeɣna zdat lɣaci uqbel ad immet. Akken daɣen, seg useggas n 1969 almi d 1982, yecna di leqhawi n Lpari. Icennayen iqbayliyen wiyaḍ ttruḥun si lqahwa ɣer lqahwa i wakken ad ɣennin. Ma d Sliman Ɛazem, yextar yiwet lqahwa kan, umbeɛd wigad yebɣan ad s-sellen, d nitni ara iruḥen ɣur-s. Kul aseggas, Sliman Ɛazem yesɛedday setta wagguren deg uxxam-is di Moissac. Ixeddem tafellaḥt di tebḥirt-is, yettṣeggid lḥut, yettaru tizlatin tijdidin. Umbeɛd yettɣenni setta wagguren di rebɛa teɣmar n Fransa. Ibeddu di Lpari i wakken ad isekles neɣ pour enregistrer tizlatin-is tijdidin. Umbeɛd ixeddem iberrazen-is di Lpari, sin ɣur-s yettruḥu ɣer temdinin tiyaḍ n Fransa. Ciṭuḥ ciṭuḥ, Sliman Ɛazem yuɣal d acennay ameqqran. Ula d imeslayen di tezlatin-is uɣalen d lemtul. Di tmurt n Leqbayel, bunadem ma yeḍher-as yiwen weɣbel ur nesɛi tifrat, yeqqar: "Terwi tberwi, iguma ad iban ixef-is." Terwi tberwi, iguma ad iḍher ixef-is. Terwi tberwi, labud ad tɛaqeb bab-is. Ma yella yiwen izɛef mliḥ, ad yini: "Amek ara nili susṭa, amek ara tgerrez lḥeṭṭa?" كيفاش نكون سوسطا؟ كيفاش تعجبنا الحطة؟ من كثرة الخلوطة كيما اللفت البطاطا وطوماطيش كرمبيطة. Lemtul-agi kkant si tezlatin n Sliman Ɛazem. Di tizi n wass-a, neḥseb-it d yiwet gar tgejda timeqqranin n tmedyazt neɣ la poésie n Leqbayel. Isers Si Muḥ Umḥend tafḍist, irfed-itt Sliman Ɛazem. Ih, lukan ad teẓreḍ.